wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nurfamsi MS Ajula, NIM 201160404077. Mahasiswa semester 2 Program Studi Keperawatan Anestesiologi kelas B1 tahun 2020, Fakultas Ilmu Kesehatan Universitas Aisyah Yogyakarta. Baiklah, di sini saya akan membuat video evaluasi mata kuliah kebutuhan fisiologis dasar manusia dengan materi fisioterapi dada dan batuk efektif yang diampu oleh Ibu Raisa Farida Kafil, Escape Nurse MCAP. Berikut video fisioterapinya. Saya penata anestesi Nurfamsi, saya yang berjaga di shift pagi ini mulai pukul 8 sampai pukul 12 siang nanti. Di sini saya akan bertemu dengan seorang pasien laki-laki berumur 35 tahun, dirawat di ruang perawatan penyakit dalam. Baiklah, dari hasil pemeriksaan medis bahwasanya pasien ini merupakan perokok berat dan keluhan utamanya sekarang pasien ini batuk berdahak, sesak nafas dan kesulitan untuk tidur. Di sini saya sudah membaca rekam medis pasien, saya sudah menyiapkan info consent untuk melakukan tindakan kepada pasien, saya sudah membuat janji pertemuan dengan pasien, saya sudah menyiapkan ruangan, saya sudah menyiapkan alat dan bahan yang diperlukan nanti, saya sudah mengeksplorasi perasaan, saya sudah mengeksplorasi kekurangan dan kelebihan diri saya sudah mencuci tangan yang baik dan benar, dan saya sudah memakai masker. Saya siap bertemu dengan pasien. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Selamat pagi. Sebelumnya Ibu, perkenalkan saya penata anestesi Nurfamsi. Saya yang berjaga di shift kali ini mulai pukul 8 sampai pukul 12 siang nanti ya Bu ya. Iya. Baiklah Ibu, sebelumnya boleh Ibu perkenalkan namanya siapa? Nyonya N. Nyonya N, baik. Umurnya berapa? 35 tahun. 35 tahun dan tanggal lahirnya Ibu? 7 Agustus. 7 Agustus. Baik, boleh saya lihat dulu gelang pasiennya? Nyonya N, Ibu, umur 35 tahun dan tanggal lahir 7 Agustus. Baik. Sudah sesuai dengan yang Ibu katakan tadi. Oh iya Bu, sebelumnya bagaimana kabar Ibu? Akhir-akhir ini kurang baik. Kurang baik ya Bu ya. Oh, begitu. Kurang baik bagaimana Bu? Batuk berdahak dan sesak napas. Oh, Ibu batuk berdahak dan sesak napas. Begitu ya Bu ya. Baiklah Ibu, maksud kedatangan saya di sini yaitu untuk melakukan fisioterapi dada dan batuk efektif kepada Ibu. Tujuannya yaitu untuk memperlancar pernapasan Ibu dan mengurangi dahak Ibu. Kemudian apakah Ibu bersedia? Iya Mbak. Alhamdulillah kalau Ibu bersedia. Kemudian untuk waktunya kita perlukan 10 sampai 20 menit. Apakah Ibu bersedia? Iya Mbak. Alhamdulillah. Baiklah Ibu, sebelum kita melakukan fisioterapinya, apakah ada hal-hal yang ingin Ibu tanyakan atau yang kurang Ibu pahami? Silahkan ditanyakan kepada saya Bu. Menurut saya sudah jelas Mbak. Alhamdulillah kalau sudah jelas. Baiklah, sebelum kita melakukan fisioterapinya, ada baiknya kita berdoa terlebih dahulu ya Bu ya. Iya. Baiklah, berdoanya saya pimpin. Mari Ibu, bismillahirrahmanirrahim. Oke, berdoa selesai. Saya siapkan dulu alat-alatnya ya Bu ya. Iya. Baiklah Ibu, di sini saya sudah menyiapkan alat-alat yang kita butuhkan nanti. Jadi Ibu hanya perlu mengikuti arahan dari saya saja ya Bu ya. Jadi saya mengarahkan, Ibu harus bagaimana, Ibu tinggal mengikuti. Begitu ya Bu ya. Iya. Oke baik Ibu, yang pertama coba Ibu duduk dengan lurus tegak. Baik. Jadi yang pertama saya akan memeriksa area dahak Ibu di mana ya Bu ya, dengan stetoskop. Jadi Ibu tinggal bernafas saja, Ibu tinggal bernafas dengan normal, nanti saya akan memeriksa dengan stetoskop. Begitu ya Bu ya? Iya. Baik. Baiklah Ibu, di sini saya akan mulai pemeriksaannya ya. Jadi Ibu hanya perlu menarik nafas dan menghembuskan ya Bu ya. Coba tarik nafas, hembuskan. Baik, tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Baik, coba berbalik Ibu. Belakang. Oke, baik. Coba tarik nafas Ibu. Hembuskan. Tarik nafas Ibu. Baik, tarik nafas Ibu. Baik, bisa berbalik Ibu. Jadi setelah saya periksa,
sekret ibu itu terdapat di bronkus bagian kanan ya Bu ya. Jadi kita lanjutkan ke pemeriksaan selanjutnya ya Bu ya, untuk membantu mengeluarkan dahak. Baik Ibu, selanjutnya saya di sini akan membantu meringankan dahak Ibu ya Bu ya. Oke, yang pertama bantalnya coba bisa ditaruh di depan. Oke, baik. Ibu minum air hangat dulu ya Bu ya. Bisa diminum air hangatnya Bu. Oke, baik. Jadi di sini saya akan melakukan tindakan sedikit menepuk-nepuk di belakang ya Bu ya. Iya. Baik, permisi ya Bu ya. Jadi menepuk-nepuk ini kita lakukan bisa sampai 3 sampai 5 menit ya Bu ya. Iya. Kalau terasa sakit langsung beritahu ke saya ya Bu ya. Iya. Baik, kita mulai Bu. Tarik nafas Ibu, hembuskan. Tarik nafas Ibu, hembuskan. Tarik nafas Bu, hembuskan. Selanjutnya Ibu, saya akan melakukan tindakan penggetaran di area belakang Ibu. Kurang lebih kita lakukan 3-5 menit ya Bu ya. Iya. Seperti biasa Ibu menghembuskan nafas, menarik nafas sama menghembuskan ya Bu ya. Tarik nafas Ibu, hembuskan. Tarik nafas Ibu, hembuskan. Tarik nafas Ibu, hembuskan. Oke, baik. Sekarang kita pindah di area depannya ya Bu ya. Iya. Kalau terasa sakit bilang ya Bu ya. Jadi tarik nafas Ibu, hembuskan. Tarik nafas Ibu, hembuskan. Sekarang penggetaran ya Bu ya. Tarik nafas Ibu, hembuskan. Tarik nafas Ibu, hembuskan. Baiklah Ibu, selanjutnya saya di sini akan membantu Ibu untuk batuk efektif supaya dahak Ibu bisa keluar dengan baik ya Bu ya. Iya. Oke, jadi Ibu hanya perlu meletakkan tangan kanan Ibu, tangan kiri Ibu di atas sini dan tangan kanannya di area perut. Oke, baik. Ibu hanya perlu jadi Ibu hanya perlu menarik nafas selama 3 kali. Tarikan pertama 1, tahan, keluarkan, dan Ibu keluarkan di sini ya Bu ya. Iya. Oke, baik. Kita mulai ya Bu ya. Baiklah Ibu, kita mulai batuk efektifnya seperti yang saya arahkan tadi. Posisi tangannya, tangan kiri di atas sini dan sini. Baik. Jadi coba Ibu tarik nafas. 1, 2, 3, hembuskan. Coba Ibu tarik nafas lagi. 1, 2, 3, hembuskan. Yang terakhir Bu, tarik nafas Ibu, tahan, hembuskan. Batuk Ibu. Oke, baik. Baik Ibu, batuk efektifnya sudah selesai. Jadi saya akan melakukan pemeriksaan kembali di area dahak Ibu. Jadi seperti tadi ya Bu ya, Ibu tarik nafas, hembuskan, dan saya akan periksa. Baik, tarik nafas Ibu, hembuskan. Baik, tarik nafas Ibu, hembuskan. Tarik nafas Ibu, hembuskan. Baik, area belakang. Tarik nafas Ibu, hembuskan. Tarik nafas Ibu, hembuskan. Tarik nafas Ibu, hembuskan. Baik Ibu. Alhamdulillah Ibu, setelah saya periksa dahak Ibu sudah tidak seperti yang pemeriksaan pertama, sudah berkurang. Barangkali bisa Ibu
Jadi bagaimana perasaan Ibu? Baik, Mbak. Oh, sudah baik ya, Mbak. Sudah berkurang ya dahaknya. Iya. Sudah tidak seperti tadi. Bagaimana sistem pernafasannya, Ibu? Baik, Mbak. Sudah membaik, sudah tidak seperti biasanya ya, Bu ya. Oke. Jadi ini pemeriksaannya sudah selesai. Sebelum saya akhiri, apakah ada hal yang ingin Ibu tanyakan terlebih dahulu atau yang kurang Ibu pahami? Menurut saya sudah jelas, Mbak. Oh, sudah jelas, alhamdulillah. Baik, kalau sudah jelas semua, saya mohon izin pamit. Dan ini dak Ibu, nanti kita akan melakukan pemeriksaan lebih lanjut ya, Bu ya. Jadi nanti kalau ada yang kurang jelas, nanti Ibu hubungi saya atau perawat-perawat yang lain atau menekan tombol di samping. Baik Ibu, jadi pemeriksaannya sudah selesai. Saya konfirmasi kembali, tidak ada yang Ibu tanyakan ya, Bu ya, sudah jelas? Iya, Mbak. Oke, baik, alhamdulillah. Jadi pemeriksaannya sudah selesai. Terima kasih atas waktunya. Ibu sudah mau melakukan pemeriksaan. Baik Ibu, karena pemeriksaan sudah selesai, berarti nanti saya kontrak jadwal pemeriksaan selanjutnya ya, Bu ya. Iya. Hubungi kembali ke Ibu. Semoga Ibu cepat sembuh. Jadi kita berdoa terlebih dahulu ya, Bu ya, sebelum saya akhiri pemeriksaannya. Jadi mari saya pimpin Ibu, berdoa dimulai. Berdoa selesai. Jadi semoga Ibu cepat sembuh. Saya mohon izin pamit ya, Bu ya. Terima kasih atas waktunya. Ibu sudah mau melakukan pemeriksaan. Saya mohon izin pamit ya, Bu ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Permisi, Bu. Iya. Baik, video evaluasi fisioterapi dada dan betul efektif ini sudah selesai. Sekian dari saya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.